Re a o amohela ho Tseba ka Morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re le amohela hape ho kgaolo ya boraro ya Tseba ka Morero. Re ne re ile ra qoqa ditaba tsa matshediso bekeng e fetileng. Hara ditaba tseo, dipotso le ditemoso le dikgothaletso tsa lona di tla itshetleha haholo hore na ditaba tseno ka botsona tatello e etswa jwang. Tatello ditabeng tsena jwalo ka hantate Moleko a ile a hlalosa ke hore o kgutlele hape ditsing tseno tse teng sebakeng sa heno, ekaba ke mohale, ekaba ke katse, ekaba ke pudihadi, ekaba ke mmuela, ho atamela ofising ho fumana hore na ditaba tsa hao tsa matshediso di etsa ya ba le tshitiso kae. Eba jwale ditaba tseo di a o tlollwa mmoho le diofisiri tsa morero tse sebakeng seo, eba ditaba tsa hao kaofela di boela di tswela pele. Ha re tshepe hore temoso ena le tse ding di tla nne di tswele pele ka mehla ha re ntse re qoqa ditaba tsena mme re ntse re utlwana ka mehla. Ka jeno le re fetola hanyane ditaba tseo hobane re ntse re le ditabeng tsa setjhaba. Fela ka kotloloho re tlo bua ka ditaba tsa phalliso le ntlafatso. Hore re tle re qoqe ditaba tsena ka mokgwa o pharaletseng, o utlwahalang, o bileng o tibileng ka mokgwa o ka bang ka teng, ke bitsitse mookamedi lefapheng leno la phalliso le ntshetsopele. Ena lebitso la hae ke Ntate Morake Rakgoba. Hore a ka tlo manololla ditaba tseno, mme ke na le yena ka jeno ho tla qoqa le yena. Ntate Rakgoba, re a o dumedisa ntate, ebile re a o amohela ho Tseba ka Morero. Re a leboha Ntate Hloma le babui. Re leboha monyetla o fuwang ka jeno hore re ke re fane hanyanyana ka rona mosebetsi wa rona ke o feng, mme mohlomong ntse le taba tse amanang le tse se ileng di la tsa bua ke mphato wa ka Ntate Moleko. O tla utlwa hore nna le yena ha ile hantle ntle re sebetsa ntho e le nngwe. Ke a leboha. Re a leboha. Mohlomong ha re thakgoa fela re hle re hore na ha re bua ka taba ena ya phalliso le ntlafatso kwano morerong wa metsi a dihlaba tsa Lesotho, hobane ka nna ba hona le botoloki bo bong dibakeng tse ding gore kwano ke taba eo re e hlalosang jwang mme e tshwere ditshiya difeng. Taba ya phalliso ha se le taba ya rona re le morero wa metsi a dihlaba kapa e ntjha e fihlang ka rona re le morero wa metsi a dihlaba. Hohle moo merero ya ntlafatso e meholo e leng teng, e ka ba le fela ya merafo, ditsela le mesebetsi e meng e meholo, ditaba tsa phalliso ha di salle morao, di ntse di le teng. Empa hangata mesebetsi eo e meng e kang merafo le ditsela le e meng e meholo mohlomong e re sitang ho e hlatholla ha ebe le kameho e kalo-kalo ditabeng tsa ntlafatso, ha e ame setjhaba se sengata ha kalo-kalo ditabeng tsa ntlafatso jwalo ka rona ba morero wa metsi a dihlaba. Empa rona re le morero wa metsi a dihlaba re utlwisisa hore phalliso ke hore fela ho tloha ha motho ka hare ho sebaka seo a dulang ho sona ho e ba le hore a koptjwe kapa a lebellwe hore a suthe hanyanyana ho dumella ntlafatso e se ile ha phalliso e qadile. Mohlala, Ntate Moleko ke la ka utlwa o ile a bua ka ditaba tse kang tsa advanced infrastructure ha ho etswa morero o moholo wa letamo jwalo ka ha o ntse o sebetswa pudihadi hona jwale. Re se re qadile ra ba le dithapo tsa motlakase ona o ka thweng ke o moholo, bulk electricity, tse ya moo letamong ho se ho qadilwe ka ditsela tse ya moo letamong, istana le mekgwa ya kgokahano, telecommunications, tse ya moo letamong e sentse le ha morero o sebetsa, mme phalliso e sentse le teng mono hobane ka nako e nngwe tsela ho etswa tsela e ntjha kapa e ntseng e le teng
ya phagalatswa jwalo ka ha o na le tsela e tloang mapholaneng e ya mona mo letamo le lo etswa teng e ileng ya sebetswa botjha ya phagalatswa le ho etsa hore e tsamaye dibakeng disele hore e tsamaelle ka hodimo moo bodiba ba letamo bo tla ba hona teng mme ha re ntse re etsa jwalo fela phalliso e sentse e le teng hobane hona le batho bao matlo a bona a tshwanetseng a tloswe a behellwe ka thokonyana ho tsela mo tsela e tlatla e tsamaya teng e le ho ba qobisa kotsi e ka bang teng nako eo tsela e sentse e sebetsa kapa le nako enye ho ntseng ho sebetswa fela ho fumana ho phela bona bo ka ba tsietsing mme qetellong jwale ha ho se ho tlo etswa mesebetsi e meholo e kang jwale wa kgaho ya letamo ke moo o tla fumana hore phalliso e ba ka mokgwa o batlang o phahame ho feta nakong eo ntse o etswa mesebetsi yane e etellang pele tshebetso eo ke seng ke buile ka yona mme rona mona morerong pele re ne re phalliso e methati ya e mmedi hona le o ka thweng ke relocation e le moo motho a ntseng a le ka hare ho sebaka sa hahabo a mpang a suthiswa fela hore a behellwe ka thoko ho moo ho ntseng ho sebetswa re boetse re na le hape hore ha o bitsang resettlement e le moo motho jwale a hlileng a tloswang sebakeng sa habo a iswang sebakeng se hole ya ntate empa mohlomong hore re hle re qale ke mpe ke bontshe hore re tataiswa ke dintho tse fapaneng tabeng tsa phalliso re na le the treaty e leng selekane se saennweng pakeng tsa mmuso wa Lesotho le Afrika Borwa se tataisang tshebetso ya morero se a hlakisa ka hare ho sona ka moo hore na ditabeng tsa phalliso re tshwanetse re sebetse jwang re lebeletse hore re bona hore batho ba fallisitsweng ba ngweng ke morero maemo a bona a bophelo ha be ka tlase mo waneng a le ka teng pele morero o qala ho sebetsa le bona re boetse re na le molao LHDA order ya 1986 le yona ntse e hlalosa hobane e nwa hona mane ditabeng tsa treaty kapa selekane ka tlase ho LHDA order re na le le ano la matshidiso compensation policy le yona e ntseng e tataisa jwale ka ho hlaka rona ditabeng tsa phalliso re tshwanetse re sebetse jwang empa jwalo ka sitsi se inkang se tshwanetse hore se sebetse hantle le batho a good corporate citizen re utlwisisa hore ha re angwe ke molao fela re tshwanetse re ikamahanye le maemo a mang a matjhaba international standards and best practice mme tabeng tseo ho na le dintho tse kang meralo e entsweng ke bo World Bank ntho e bitswang environmental and social framework e leng yona e tataisang hore na mo dintlafatso tsa mofuta ona di teng re tshwanetse re sebetse jwang tabeng tsa phalliso mme mohlomong nka bolela fela hore tataiso e teng international best practice e re ka mohore ka etsang ka teng re qobe ho fallisa batho empa moo e bang batho ba sitwa hore ba ka qobiswa ho falliswa avoid resettlement empa moo batho ba sitwang hore re ka sitwa hore re ba qobise ntlafatso re tshwanetse re etse hore ebe ka mokgwa o monyenyana minimize resettlement empa moo e bang le teng jwale re sitwa ho etsa minimize we have to also mitigate re leke ho fokotsa sekgahla sa kameho mme jwalo ka ha ke bolela rona re le morero ha re rate fela hore re re molao o re re ka rata hore mekgwa e metle ya ho sebetsa le setjhaba ke hore re etse tjena mme hangata mosebetsing wa rona re leka hore re itataise ka rona molao o reng empa ho feta moo mekgwa e metle e kgothaletswang ke matjhaba e ikamahanyang le maemo a lefatshe e reng mme mohlomong batho ba ka rata hore re etse mehlala ditabeng tsena tseo ke buang ka tsona mokgahlelong wa pele wa morero phase 1 ho ile ha qala ha ba le ditaba tsa hore motlakase o iswe moo mosebetsi o leng teng hona katse le mmuela mme ho tloha ha mabote mona mo ileng ha etswa substation hona ba le batho ba ileng ba tlameha hore ba angwe ke ditaba tsa phalliso mme moo ha re ka ra tlosa batho ba isa nngwe ile ba fela ho ba tlosa moo thapo di tlo tla di matha teng hore ba ske ba aha ka tlase moo dithapo tsa motlakase di tlo feta teng mme hohle mo dithapo tsa di tsamaileng teng ho a feta le ribe bo hanyenye mono
hona batho ba angweng empa ka hobane re ne re leka hore re fokotse sekgahla sa phalliso. Batho ba bangata ha ba tsebe le ho tseba hore hona le batho ba fallisitsweng ke morero moo hobane re ne re leka hore re fokotse ka hore batho ba se ba iswa hole ba nne ba be moo ba tlwaetseng go phela teng le mekgwa ya bona ya bophelo e se ke ya ameha. Ha re se re etsa mosebetsi o moholo letamong la Katse le teng batho ha ba ka ba tloswa metseng ha bo bona moo ba tlwaetseng go phela teng ba ile ba iswa dibakeng tse hodimo moo bodiba ba metsi o sa tlong go ba fihlella teng. E le ho ke ho ritsa ho feta ho falla. Ntate ho ba ritsisa o nthusitse he ntate ke ne ile ka bua ka relocation mme ke yona he ho ritsa e seng ho falla. Mme letamong la Katse teng ha hona batho ba ileng ba falliswa ba ile ba ritsiswa fela ho iswa dibakeng tse hodimonyana ho moo bodiba ba letamo bo tlang ho ba teng kapa moo tsela e leng teng ba ritsetswa ka thoko fela. Ke ha re se re tla mokgahlelong wa pele e leng wa phase 1B e leng ya mohale moo teng re ileng ra ba le batho ba ileng ba nna ba retsiswa empa teng ha ba le ba hlileng ba falliswa ho iswa dibakeng tse ka thoko ho ba ha ho moo ba neng ba tloha teng. Mme jwalo ka ha ke boletse hore re tataiswa ke maemo a matjhaba ditabeng tsena. E nngwe ya dintho tse re tshehetsa mosebetsing ona wa rona go thwe phalliso yona ka boyona e tshwanetse be monyetla wa ntlafatso. Ha re qala re kena re fallisa batho phalliso eno e tshwanetse e be se le monyetla wa hore rona ba tlang ka taba ya phalliso re be re bona hore phalliso eo e tsamaya le ntlafatso maphelo a batho a ntlafatse ha re ba fallisa ka sekgowa e bitswa resettlement with development. E leng hore ha re fallisa batho ha re a tshwanela fela re ba buseletse seo ba neng ba ena le sona. E re ha ona le ntlo ebe re buseletsa ntlo fela ha ona le tshimo ebe re buseletsa tshimo. Ho tshwanetse hape ho be le dintlafatso tse ding tse etswang hobane fela ho bile le phalliso e leng hore motse wa ba fallisuwa hore na e ntse ile moo ntse ba phela teng hore na ba se ba ile sebakeng se o tshwanetse o bonahale ka ho be le ditsela tse ntle e be metsi e radilweng hantle ho be le metsi ho be le motlakase ho be le dikolo ho be le ditliniki e le hobane re utlwisisa hore phalliso ka boyona e tshwanetse e tsamaye le ntlafatso. Mme ntlafatso ena mohlomong e tshwanetse e be teng hobane le moo re isang batho teng ha eba re jwale ra ba fallisa ha re ba ritsisi ha re ba isa sebakeng se seng se sele ho a utlwahala re eketsa boima ba setjhaba se phelang moo se hlokang ditshebeletso tse setjhaba sa moo sentseng se di fumana. Mme ho a re lokela hore re elellwe hore re fokotse tshubuhlellano kapa boima bo ka bang teng ditshebeletsong tse teng sebakeng seo tse neng tse di teng. Mohlala ha re fulisa batho sebakeng se setjha e ba metsi a ne a ntse a le teng ho a utlwahala hore tlhoko ya metsi ha e sa tshwale maobane hobane batho ba bang ba se ba le teng ba batjha e eketsehile ka mokgwa o tshwanang dikolong. Meaho ya sekolo e nentseng e amohela batho ba phelang moo e tshwanetse e eketse hobane bana ba se ba le bangata. Re ka bolela ka ho fapana e leng hore wa utlwisisa hore e ka ba ho itlhokisa boikarabello hore jwale re fihle re behe batho sebakeng se itseng ebe jwale re lebella hore ba eketse palo ya setjhaba empa jwale re sa bone hore jwale ba tla phela jwang. Mme re ka hlalosa ntate he hore moo re sebeditseng re le Morero re ile nna ra ha dikolo ra etsa ditsela di a bonahala hohle moo re sebeditseng teng. Re ikentse dipompo tsa metsi re ntlafaditse ditsi tsa bophelo mme le tse ding tse ngata tseo setjhaba se ka di bolelang. Ho a bonahala hore mosebetsi ona ke mosebetsi o phagaletseng mme ho phagalla hono ka bona fela ho tla le diphephetso tsa boholo le boima ba tshebetso ka bo bona. Ke ya ditlhetse pedi o buile ka go setjhaba se falla ho se tlohang teng se tla mo mohlomong se ntsona le setjhaba se teng so mohlomong ha ke tsebe na lentswe la hao le nepaetseng ke la hore ho ba le ba amohedi jwale ba bona bana bo re reng di hlodileng tsa bona tlhoko tsa bona tsa metsi ditlhoko tsa bona tsa ditsi tsa bophelo ditlhoko tsa bona tsa dikolo tseo ba neng tse bana le tsona di tla imetswa ke bana e le hore ho tshwanetse ho be le nyalano eo o e etsang jwale ho mofuta ona wa batho ba babedi.
ke bona diqholotso moo ke boetse ke bona diqholotso jole ka ke tshilo tsa boholo fela tsa ho jwale mofuta wa batho mohlomong ba ka itloelang dibakeng tsa ba haeso kwana bona bo mahalo o supang teng ditlabeng tsa maraka beikwa jale ba etla mabalane mona mofuta wa bophelo bo ba bophelang le ona o tlisa diqholotso tse ntjha ye re tlwaetseng ho re bue hangata mona ke ya hore e ba jwale ke ne ke boloka tjhelete ka tlung ka mona ka ho rwalla kgapane ka ho ikela fela nokeng mane tsinabelong empa mona o so nkaetse ntlo ena e ntle jwale e mabota a masweu ha ke sa tseba ho etsa ditaba tseno mohlomong ke ne ke re ditaba tseno tsa diqholotso o ko tle ho tsona hore na tsona di teng mohlomong ke di feng mme jwale ha re fihla mothating ono re leka hore re o tlolle le ho thusana ditabeng tseno ka tsela e feng ntate mohlomong mo go tshwanetseng ho qala teng ke hore re bolela hore batho moo ba phelang teng ba le mekgwa ya bona eo ba e tlwahetseng ya letsatsi le letsatsi ya bophelo bana le dikamano tse ba thusang hore bophelo ba letsatsi le letsatsi e le batho bonolofale jwalo ka ha o tseba motseng le ha o sena sepane o sena dikgomo empa tshimo ya hao e tla le ka baka la dikamano tseo e nang le tsona le ba bang ka hare ho motse o ke ke be wa robala o sa ja hangata hobane hona le batho ba o tsebang hore o ka ya wa kadima phofu ho bona empa ha re qala go fallisa ka nako e nngwe ho tlosa sebakeng seo o phelang ho sona seo o tsebang hore na ha o ena le mathata o batla tjhelete na o tla kgathita poho ka eo loya mafielo kapa o hela mosea kae ho rekisa kapa ho lwa dikatiba kapa dithapo ile go etse tjhelete ka nako e nngwe ha re fihla re kenana le mekgwa eo motho a sentse ana le yona ya bophelo mo a leng teng a iphidisa a bile a phidisana le ba bang morao tjenana e hlile ke taba eo le ditsi tsa thuto e phahameng di qala ho elellwa hore e hlile ke ntho e kgolo ya yona rona motho o phela kae le tlwaelo ya sebaka sa habo ka sekgwa e bitswa place attachment e leng hore ha re fihla re ama batho mo ba phelang teng ga kenana le taba eo ya bona ya kgokahano le tlwaelo ya sebaka seo ba phelang ho sona seo ba bileng ba seng ba serata ho thwe emotional attachment mme jwale re fihla re hleka emotional attachment eno ya bona kapa place attachment eno ya bona ho sebaka seo sa bo bona ba tsebang ba re haeba batho ba sa ithaopi wa batho ba ntse ba falla ka boithaopo empa rona hangata re tlisa phalliso e seng ya boithaopo haeba batho ba sa falliswe ka boithaopo taba eo ya ho ba tlosa ka nako e nngwe ena le ditlamorao tse tshwanang hantle le tsa batho ba angweng ke ntwa ba balehang hobane ho lwana mme ho utlwahala hore maemong a bophelo ba kelello fela le maikutlo batho sentse ba qala ba ameha ho tloha moo ba yang teng jwale inahanela jwale ha o fihla sebakeng se setjha o se o se motho wa motjha ka nako e nngwe o se o le motho wa moholo o tshwanetse hore o qale qalong ho itlwaetsa mekgwa e metjha ya bophelo na e ba bothata bo jwang ke mogona hangata moo re sebetsang teng le ha o fihla moo ba dutseng teng ha o botsa batho hore na le bo mang o fumana ba ntse ba bua ka dibaka tsa moo ba tloang teng kore ho bona ha se batho ba dibakeng tseo tse ntjha moo ba dulang teng ba ntse ba bua ka dibaka tsa moo ba tlohang teng kore ha eba ile motho wa mapoteng jwalo ka nna tjena ya seng a falliseditswe ha tsolo ha bua o tla nna re ke moragera kgoba wa mapoteng ha morena le sabana peta a se a bua ka sebaka seo a phelang ho sona ha tsolo e leng hore ho bona kelello ya bona le boikutlo le identity ha e se ena e ntjha jwale bothata bo bobe teng ke hore jwale ba fumana le bothata ba hore jwale ba kena le batho bana ba amohelang o fumana hore jwale e hlile ho ntse ho ena le kgeya sebaka se bang teng dipakeng tsa bona le batho ba amohetseng ba sitwa hore ba hle ba kopane le bona o fumana hore ke setjhaba se le seng mme o fumana hore le bana ba amohetseng ha ba bua ka bona ba ntse ba bua hore ke batho ba ho kae ke batho ba thabatseka ke batho ba kae ke batho ba hangata dikamano ha di be ntle mme ba tla bua le hore le ditshebeletso tseo ba di fumanang
ka nako e nngwe ho ntse ho bua hore hantle ha le batho ba mona empa re le office re lekile ka matla hore re leke hore re fokotse taba ena ka hore batho bana moo ba tloang teng ba tla ba sentse ba ena le tjhelete ya matshediso ao batlang ka ona a di hlodilweng le makgulo a baneng ba phela ka ona re tjhelete eno ha se ya bona ba le ba etse hore ba e kopanele le bao bana ba ba amohelang ho etsa dintlafatso motseng o batlang ho ona ntle ho moo ntle le tjhelete ya matshediso ha tjhelete e nngwe yo morero o ntse ngwe e beile ka thoko ho thweng ke ya dintlafatso tsane tse ke buileng ka tsona hore ka ha batho bana ba tlisa kameho e itseng hodima ditshebeletso tse ba fihlelang ho tsona le rona re tshwanetse re nne re eketse mo tabeng tsa bona mme hona le tjhelete e jwalo eo re ntseng re lebeletse hore ba amohetsweng le ba amohedi ba ipue ba ithera rona ba ka rata hore tjhelete eo e ba ntlafatsa jwang empa tjhelete ha e reke ntho e nngwe le nngwe ha e lokisi ntho e nngwe le e nngwe re ntse re leka ka bosebeletsi ba rona hore ka mekgwa e itseng re nne re boloke mokgwa wa puisano dipakeng tsa rona le ba amohedi le ba fallisitsweng le office mme re na le ebe ke tla re na le batho ba kgethilweng ka hare ho metsio ba bitswang mahokela ka sekgowa ba bitswa combined area liaison committees ke batho ba kgethwang ba o tla fana hore ba kopantse ba amohedi le ba fallisiwa bao nako le nako re leka hore re kopane le bona re nne re buisane ka diqholotso tse teng le ho bona hore na ebe re ka di arabela jwang endade endade re a utlwa hore re lena le mekgwa eo le shebileng la ithuta hore e tseba ho bopa kgokahano dipakeng tsa batho bana ba babedi. Taba e nngwe o re ratang ho e utlwa ke hore na ha ho ntse ho bua pele ditabeng tsena tsa ntlafatso eba ditaba tsa ntlafatso ke tseo re reng di arolwe ke setjhaba moo se phelang mohlomong le sa ba amohedi fela kapa ho boetse hore ditaba tsa ntlafatso di ka kenya batho ka bomong moo batho ba ka kenang mohlomong re hle re tobe dikgwebong moo batho ba ka tsebang ho rekisa ditalenta moo batho ba ka tsebang ho rekisa botsebi empa jwale ba hle ba thuswa ke morero hore ba fihlele boemo boo. Ntate ke a kgola qalong ya puisano ya rona ke ile ka bua ka hore re phalliso e tshwanetse be monyetla wa ntlafatso ka re e tshwanetse e be resettlement with development mme tabeng tsena tsa ntlafatso jwale ditabeng tsa rona batho jwale ba iphedisa jwang hobane qetellong batho ba tshwanetse ba be le mokgwa wa bophelo mesebetsi rona ba phela jwang na ba beya bohobe jwang tafoleng na bana ba ya sekolong jwang ho aparwa jwang re le morero re nka ile boikarabello ba rona mme eno e se ile taba eo re ka sekgwa e bitswang livelihood restoration ho latela mekgwa ya matjhaba montlafatsi kapa ya amang setjhaba ha ke re montlafatsi ya kgola ka sekgwa ke hore a developer a proponent a project proponent jwalo ka rona tjena o tshwanetse hore a etse hore a thuse setjhaba hore se be le mekgwa ya boiphediso livelihood restoration or improvement measures ele mane mo re batho ka bomo re ba thusa hore ka ha kana go engwe re entse hore mokgwa ona ntse a phela ka ona mo batho wa teng o se o amehile ha o sa le bonolo ho latela mo re se re mo itse teng mohlomong re mo thusa hore a fumane ditsebo tse ntjha tse ka etsang hore a phele kapa le mosebetsi o be teng o ka etsang hore a tle a phele mme ehlile morero o ile nne wa etsa jwalo mekgahlelong e seng e entswe le mokgahlelong wa pele re buileng ka ona phase 1A and phase 1B ka hore ke ile nna ka thusa setjhaba sa rupelwa ka mekgwa e fapaneng ya dikgwebo mesebetsi ya matsoho ho tshwasa le ho rua ditlhapi leruo la diphoofolo temo ya meroho le temo ya dijo ya difate tsa meru le tsa ditholwana paballo ya makgulo e ba thusang ho ba ntlafaletsa le diphoofolo tsa bona ka ho rekela diphoofolo tse ntlafaditsweng
mme ka nnete morero ho tloha ka selemo sa 1989 ha o ne o qalwa tshebetso katse o ile wa nna wa sebetsa le setjhaba ho fana ka ditsebo le ho aha le ho fana ka tjhelete hore batho ba fuwe mekgwa eno ya boiphediso. Ke nnete ho latela tekolo ya rona morao tjena re elellwa hore mohlomong ha re ka ba ditaba tseo tsa rona tsa atleha, empa le ha o le jwalo boiteko bona bo ile ba teng ba hore re le morero re bona hore setjhaba mo se teng se ka leka hore se fuwe mekgwa e metjha ya ditsebo hore ba tle ba fumane mokgwa wa bophelo. Mme ho latela tlhatlhobo ya rona tjhelete e ka bang e sebedisitswe meralong e jwalo kapa mererong e jwalo ke tjhelete e fetang dimilione tse 200 200 million eo morero o ileng wa e sebedisa mesebetsing e jwalo. Fela re a elellwa hore ho ha ho a lekana hobane ka nako e nngwe ha re kgutla re ilo sheba rona ebe katleho ebile kgolo ha kae re a elellwa hore ehlile tse ding tsa tsona di ile tsa thulana le mathata ha o se kalo seo re ka se supang, mme mohlomong ho a hlokahala hore re bue re di tjhakele. Mme jwalo ka ha o boletse kutlwisiso ya rona ke hore e ka ba motho ka bomong a be le mokgwa o ka reng nna ke fumana mokgwa o itseng wa bophelo ka thuso ya morero, e ka ba setjhaba ka kakaretso se rona ka le setjhaba sa kwano re fumana mokgwa o itseng wa bophelo ka thuso ya morero, mme e ntse e le boikemisetso ba rona hore taba tse jwalo re nne re di ntshetse pele. Mohi ditaba tsa rona di ngata. Ha ke nna ka khoba tjena re ka bua letsatsi la dikela. Ha re se re le mothating mona tswela pele ka di-comments tsa hao ka tlase ka mona ho puisano ya rona. Re teng marangrang a Facebook, re teng ho YouTube. Tswela pele ho botsa dipotso ke tla nne ke mo tsotelle ke mo latella ka tsona dipotso tseo mme ba mo sile letho teng. Re tla tswela pele mananeong a mang ho tswela pele ho araba ditaba tsena le mananeong a mang. E ba le rona lenaneo lena e ka sana le ya tlang ho tseba ka morero. Ntate Rakgoba re a leboha ntate. Dikgopo ntate a re lebohe.